ملي جيت مسح اوراقي جي اتيليزي توت لي كارت كو جي اون بوزيسيون، عطيت فرصه كاع اللاعبين، جو بونس كو جي ليسي بيبا ما خليت حتى واحد. ماتنو اللي حيد يلعب في الكلوب هذا باسكو دوا سافوار راهم يلعبوا سي زون لي سون لا باش يمدوا اللازم مرحبا به. جوار كي نا با اونفي دو جوي ما يلعبش ما يلعبش، الله يسهل. انا جي با بزون دي جوار اللي يجي هنا باش يقول لي نلعب كيما نحب ولا نجي وقت اللي نحب ونروح وقت اللي نحب. Je pense que il y a des cas qu'il faut mettre en place. Maintenant, quand tu as un effectif quand même de 27 joueurs, automatiquement, ça aussi c'est un problème. Quand tu as 3 ou 4 joueurs dans un poste, ça crée des problèmes. Je pense qu'à l'intérieur de nous-mêmes, il faut faire yani, notre autocritique et prendre les choses en main. Parce que ça, si ça continue comme ça, je pense que... Personnellement, je suis déçu, pour être sincère. زير تيوب أول قناة إلكترونية في الجزائر.